Buenas amigos de YouTube. Voy a proceder a hacerle un rotor en serie. Lleva 30 vueltas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 29, 30. Ven como yo doy media vuelta a la izquierda y me engancho de este lado. Y como es en serie, es con un solo alambre, entonces así mismo al lado de la otra, miren donde yo entro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Miren, a la izquierda, y me engancho al lado. Entonces vengo a la izquierda y entro en la siguiente ranura y así sucesivamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ustedes ven, la voy bajando para que se me haga menos bulto. 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Como le digo, voy bajando aquí de ahí abajo para que me haga menos bulto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 18, 9, 30. Media vuelta y vuelvo y me engancho y vuelvo al lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sigo con mi media vuelta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Miren aquí, ya por la parte izquierda ya se llenó. Miren esa bobina donde está ahí. Entonces miren donde yo voy a entrar aquí. El paso es 1 a 9. Entonces ustedes van a chequear 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. Miren ahí donde queda en el vacío. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 17, 18, 19, 30. Sigo la secuencia al lado de la bobina que está arriba, si se van fijando, porque tengo que dar la vuelta entera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ahí donde voy bajando, como les digo, para que no se me abulten mucho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ustedes ven, siempre voy al lado de la que va arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Me enganché. 4, 5, 6.
voy siguiendo la secuencia y sigo con media vuelta más para entrar al lado de la que está arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mira eso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mira otra vez enganchado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entonces, como me enganché, yo lo subo un poco para arriba, aquí, y la saco. Ustedes ven el problemita que pasó. Por eso que yo les digo que yo no edito, porque hay problemitas que se pueden resolverle a ustedes ahí mismo. Y ustedes saben cómo lo van a solucionar. Le dijimos 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 y 10. Entonces me queda una sola. Miren mi principio ahí. Entonces yo voy a dar media vuelta porque le falta una bobina, porque las bobinas se tienen que pegar una con otra. La punta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30. Miren aquí, donde yo vengo, miren el principio ahí, y entonces se une el principio y final para cerrar el circuito del embobinado. Se pela. Miren cómo yo lo estoy pelando. Se pela para que haga contacto. Entonces miren aquí. Y cierro esa que ya yo pegué. Entonces ahora vamos a proceder a pelar todas las otras.
las que faltan. Yo cojo una cegueta con la parte de atrás, le doy al pasito, sacarle brillo al alambre. Ustedes ven, le doy al paso, no le doy duro para que no se me vaya a romper. Entonces si se me rompe, entonces tengo que soldar. Espero que les haya gustado el video y nos vemos en un próximo video. Espero que se me suscriban y me den like. Miren aquí donde yo le estoy dando por la parte de atrás ahora, o sea, para el otro lado, para que no me quede falso contacto en el